Saluton, kaj bonvenon al nova elsendo de mia ferioj ĉe la Baldamaro. Mi estas Jochen, kaj en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas denove pri la albatroso. Kvankam la filmeto denove emfazas la velŝipon nomatan albatroso, ĉi tiu kontribuo ne temas pri la agado sur la ekrano. Precipe, ĉar ne estas sufiĉe da vento por veli, kaj velŝipo sen vento estas kompatinda afero. Kiel velisto aŭ velanto, oni dependas de la vento, kaj se ne estas vento, nenio fareblas. Oni povas nur sidi sur la ferdeko kaj ŝpini maristan rakonton, aŭ filozofii pri la vivo, la universo kaj la tuta resto. Nuntempe, dank al Douglas Adams, 1952 ĝis 2001, oni scias la respondon, kiu estas 42, sed ne eblas scii ankaŭ la ekzaktan demandon samtempe. Sed ĉi tiu kolumno ne temas pri libroj, sed pri miaj ferioj ĉe la Baldamaro, kaj ĉefe pri la ŝipoj kaj boatoj, kiujn mi povas facile rigardi el mia feria apartamento. Kvankam mi ankaŭ ŝatas legi librojn dum miaj ferioj, kiuj aliflanke nun jam ne havas komencon aŭ finon. Hazarde mi trovis en la interreto informojn donitajn de artefarita intelekto, ke eble la petveturanta gvidlibro por la galaksio estis tradukita en Esperanton de Donald Brodrib. Verŝajne ĉi tiu estas alternativa fakto, kiun artefarita intelekto ŝatas inventi, same kiel la nuna usona prezidento. Sed se vere ekzistas tiu libro en Esperanto, mi ŝatus relegi ĝin en nia komuna lingvo, kiun male al tiu de Tolkien preskaŭ neniu komprenas. Do se vi scias ion pri tiu, bonvolu sciigi min. Dume ni ŝanĝu la temon. Rigardante la akvosurfacon, kiam preskaŭ ne blovas vento, oni povas vidi preskaŭ regule ondecan surfacon. Se estas strando, la sablo ofte montras la saman ondecan strukturon. Itala aventurista paro, kiu antaŭ ol fuĝi de la milito vojaĝis tra Afriko kaj la araba duoninsulo, nomas stratojn kun ĉi tiu ondeca strukturo Tol Ondulé, kiu signifas ondumitan ladon, kaj eĉ inventis mezurilon kaj mezurunuon por ĉi tiu strukturo, kiu skuas la tutan kamionon en kiu ili veturas. Cetere la paro vojaĝas per kamiono de germana origino de la firmao Moano, kiu origine signifis motorfabriko de Aŭgsburgo kaj Nurenbergo. Kompreneble ne estas kamiono por transporti varojn sur ŝoseoj, sed ekstervoja kapabla kamiono, kiun uzas la militistaro aŭ
helpo organizoj, en ĉi tiu caso la Ruĝa Kruco, aŭ ĉu mi diru la Ruĝa Kristalo? Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Dankon pro via pacienco kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian sekvan filmeton. Ĝis!